Bang jeh a na bol mo? Na tha som mo? Ahi, jingkah pat a pha in an phone. Ka thona sang a pat a in phone um in. Mata a hung chu mo. Amin chu ko lam an het lou. Ka cha chaina hung pang uva. Akino lut lut ma mata a in phone um ta. Lam le na ngah to min chi Jesu min a kiman hen chi chom be hen. Ani ma ka. Chi jong chu sei ti ta chi sei. Lai cha na khat lou je la. Mi asuse lou, mi asu. Ti a kipa ji. A Jesu min a hali ti ta. Jesu min a. Tabang mi hi tabang mi. Abang bang na suboi a. Bang na lo je le. Na bang si suboi je le bang. Ati to. Ako to. Ka me sa. Sot ta ma. Sot ta. Sot ta. Bang chi ka pan. Ai, kon te te le ka suksia kiti. Na bang chi suksia le kon te na bang chi suksia. Ha? Anu to apa ka kikhen sa. Anu to apa kikhen sa ma nang hi ma. Ai, kon te. Oh. Na kipa e. Pak ma. Pak. Chuna tian insung a suboi thei. Insung a suboi nang na kipa cha ni. Mi a suboi thei. Ni. Mi kito lai lai o. Ale. Ama le na tha som ma. Tun midang la koi koi na hi boi som. Hostel a. Koi te la. Koi a um te. Hostel a. Hostel a um te. Na bang chi hi boi de ke. Mi kiphasa ne. Thanei sa ke boi la. Nang jeh a mi tampi kau kisu ma. Ma le. Haiya nang kiphasak ma. Jesu mina kan man hoi ve. Hao hi eno, hamei eno na tunga suna. Hoilai hostel? Hostel min gen o. Hostel min gen o. Hostel min gen o. Bang hostel e? SSA. SSA. FSA. Bang e? SSA. SSA. Hoilam. Hoilam te hi boi som. Hoilam e. Hoilam a um e. Comment thanga. Ama hostel a um ma. A hostel te chun live a mu va het u le, ahung kan ngai o. Hostel a um teng teng ka puang. Ka that kai de. That thei lou di. Nang Pathen tate that thei lou di. Athei. Kei le. Ni thang a. Pathen tate hi ka. Ka pian ka kin lou. Ka te na suboi. Wai a kipan. Hon pan mi ni om lou. Kau kisot ta mo. Ama nang kau lou mo. Nungah nu hi, nungah theng hi na. Nungah theng hi in. Asuse ho chu kau ajao phat na chu, amanu hi kau kisoh ta. Nidanga Pathen ho atheng ana hi. Ati, kei nidanga Pathen ta. Nidanga Pathen cha, mi pengthah na, Pathen cha hi chu. Ai, a rep mo hi, a rep mo lai kau ana jao ta. Kau ajao phat na chu ama kau kisoh ta. Cha chu min an rep kit na hi aloinu hi i panpi na ti le ama hi kicha a ka panpi lou. A ka panpi thei lou hi chu numei mama hi jeh a chu. Alunghang a le hostel a mo chin u hi ka tha le, ei panpi poi. Chule kei nidanga Pathen cha theng kahi tun ka phu tai. Chu chu kau iti kisoh ti chu i het nau. Chule insung nom chu asungse na, tahsa le gam a kingai kivop ho chu kau ho sukhan ding. Sukhan ding, sukhan ding chu kau ho pha la. Tijat um tah ahi na, tijat um tah ahi. Engse, jia kibol na chu bol thei thei bol den ti ta. Ama na siam mo. Kau lou na ma chang a kau ta. Adi gai? O na nam ta ve. Mo le. Achi dan mo. Dik mo. Nidanga Pathen cha di ta. Nang le ut lou min achan bol hi a. Ama nan panpi lou hai bile, ama nan panpi le ama le kau kisoh le bile. Nang le ut lou hai chana nang ahi, ahi na hi. Kei le Pathen kiang tonpi ve wale. Pathen kiang a ka hon ba. Tamana chu te kihet ta chu. Pathen koma kiang ni kilhonpi ve ta kisi. Kiphin. Oh, hale. Pathen kiang panpi ve wa. Kei wa ka hon tau pi a. Nupi khat kau kisoh khat ka mat hon na. Ajipa kan ja tha chi ka ma kau na kisoh nung kai tai ka. Kei jong Pathen nei hong sang na. Atia kau kisoh phat na chu. Ajipa jong chu ka siat un han ka siat man han ta lou, alupi thou thou ta. Chi ahi ve ka sei sei lam chu chu example le ta. Ni panpi ve nang Pakai koma ni kipanpi ve na ti ta. Kipanpi thei ta lou di kau kisoh ta. Jesu. Meidil lama ka pi de. Meidil lama. Umi, aboncha. Aboncha ka pi lu de. Aboncha ma. Engkum, engkum. Ngai o, ngai o. Ko ka kan ngen de o. Nang le ahi ut helou chana. Mo, by force a, min hicha an bol a nang kisok ta. Mo, kon le hin panpi ut. Panpi thei non le. Le nang kha kisok ta, kha kilou ta mo. Siam non lou chana. O, na lungkim mai di, na lom dang te hicha, nang tao mana na pi lut lou di. Ahi kei le, eno. Pai kha mo. Na thei siam lou ve. Nangin atam thei pen na pi lut som ya. O. Kiphal lou. Pathen in phal lou ve. Adang te Pathen tate na hi boi lou de ve le. Na thei siam mo. Ai. Na ahi kei a le, hucha engsetna na sim la. Kei min ve han lou. Ka mei na. Kei ve lou khat me. Ka mei a ka hal luk deu ve. Nei het va. Nan thei va. Nan thei vai. Nan thei lou u. Hai di eno, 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 eno. Eno. Nom na sa hia? Hao, hao, hao. Eno, eno. Eno, eno. Nom na sa hia? Eno, eno. Eno, eno. Nen ngam hia, eno. Nen ngam hia? Eno. Eno, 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 eno. Eno, eno, bang jia na eno la. Eno. Mai eno. Bang jia. Mei di na ka pai un ke. Ka pai ni di nai tai. Ka pai ni di nai tai. Pathen in paina ding nai tai. Pathen kianga koi na ding tai yo yai. Kon panpi ahi, mi tengteng, Pathen kianga pai un o, kei tang e. Ikhop, ikhop, Pathen koma, fe lou. Meidil, ahaksa talou. Ahak talou, ahak talou. Pathen. ta chu. Nikho nai tai, kiche tai, kan ko te kiche ko. Che ha te jong lau se na ba, a chi na te kihe ta ve, a chi na te kihe ta ve. Ba na ka te na chi na te kihe ta ve. Pathen koma, ei kopui ro o. Pathen kianga mi tengteng na pe diu. Oh. Amen. Henge, henge, henge. Ka pui diu. Na chi na ni kihe ta da mon na. Ka last wish. My last wish. Pathen kianga mi tengteng na pe diu. That's my last wish. Nang thei ta lo ni. Ama kau kisuk ta. Last wish kan bol le ti chu Pathen koma mi jouse pui lut uvin. Kei la ama ta mo la chi ti. Kei la kam thei lou ni mai ta. Pathen lou bel di ta om lou e ka o. Kei le ni ta la. Ana piang ta ki la. Lai na na na. Pen pen ama hi kei a kau e le, ama le. Dam jou lou di tam ti kit chu cha pa loi lang na ngai. A doi na gen a ko ama pen bang ma chi lou di. A sunga lut doi na gen a ko doi ko kau hin mo. A kau pen hi o, a hi boi pen a le. A pu hin ama chi le sa ang lu ka. Dam jou lou di tam ang. Pathen kianga pe un o. Naupang te le pe u ahi lou e. Mi hun pai di thei kahi o. Hun pai di thei kahi. Ahung hung ding kahe. Chapang ho lungset a ba le van gam a pui lut ding. Chapang ho, chapang ho. Aha, sama le. Ju le sa ni a, ju don a chapang ho. Insung buai sak te le. He mi ta kila na pe un o. Meidil a sa lou ahi o. Meidil a chi ne kihe ta chu chi ta pa. Na loi tu jong na nu si te ni na. Deu deu ahi o. Anai, anai. Gamla a va o, resort lung a va o na. Cha chu gollhang hon, a gollhang hon chu mi phang ani ta lou chu ju kham ho chu. Cha chu kau na ja, kau pa chu na he na ma jong kau. Pasal mong mong bang ma ni kei. Pasal le pi su sa kei. Numei te susia uve. Numei te susia ve ko. Pasal bangma ding kei. Kan ve kon. Pasal bangma ding kei. Pasal asuhset, asuhset jiu a chu na. Pasal ho chunga lungdam talou. Pasal ho mong mong. Imacha ahi ve, numei susia ahi ve. Yai kon tu ka ngal tom nai. Pathen kianga mi tengteng na pe diu ahi kha. Ana pengthah khai jeh chu lunggel anei chu na. Ti na na chu. Asohcha talou ding kihet ta chu. Hon panpi ve o, salwa ve. Thuphon in sex a na salwa, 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 salwa. Salwa e. Jesu min in. Sex a thagau bangja na suboi tauve. Ha? Sex lampang a bangja na suboi tauve. Ha? Salman la, Salman. Hostel a um teng teng le. Salman la, Salman hi me. Na bon se kya me na phone van lo sen ma tau. Salman ta hi me che. Adem hon Satan thusei ngai ve ti kit u hi a. Satan in damuna ka chi dei tai a hai a ti chu. Hiche chu alut lou ho ding tahsan chate dinga lesson chu. Piang tak la kichi chi u ham mo. Piang tak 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 lou nei ve u ham mo. Amen. Pathen kianga. Hoi tak kilom leu chi chi tak tu lou nei ve. Pathen kianga. Pai ve u ham mo. Ei Christian te chu. Hindu te na ka li len mu da le te lou mo. Hindu te na sa ni, milim pe te na sa ni, mu da lou mo. Kei cha ka ke lou na sa ni, on ke te na ke on king ta ve wa mo. Ka ke lou ti ja ka na king ta lou ti ti na mo. Pathen hon paina dinai tai o. Hon ken ahi o kei kia. This is my last message, ati e. Pathen in nai tai. Christian iti uvin. Ka do kit cha. Pathen hon pai di. Mai o, mai o, teng teng vang sia, mai o. Gal ati khu Satan gal ati na hi chu. Lou le Meitei gal lou. Gal ati khu Satan gal lou. Jan na lakh 10 val thi ta tu la. Satan gal tu le do he. Kichi ta he la. Kichi ta he, kichi ta. Kichi ta he, kichi ta. Satan gal kichi, kisai ba se. Heavy takin, ka lom te le, hostel a teng teng le, heavy takin. Hostel a le kei le nom ka ka yo. Ka ho hi masanga hostel a nam chu se. Hostel a nam khai. Ka loi hon che gel ko. Ka loi hon. Mi gel sia na le, mi mu na na, thang pen mai yo, ei na ma. Ei na ma thang lua yo. Mi dang, mi lem pe te na sari le kituak te, ei ba se kituak te lou de. Milim ho ho jong kithuto thei le, ita i ho kithuto thei lou. Mi gel sia na dim, mi gel sia na gel gel, ka am lou ta, yai pen kon tu khang na he lou. Mi gel sia le tom sa nu lan. Pathen kianga pai un lang. Iseisetna ho ngauvin, pai ngauvin. Tua aeroplane sia le mo na teu ya. Na mi gel sia sia na wa. Wa ya, numei ti gel le pi wa lua yo. Wa numei ti gel le hin na cha lo. Kon na bol na aeroplane pen, ko te bol na. Ban ya na bol na, kon bol ni la. Mi lim pe te to ki om ko mi pen. Pathen na bol le, kon na bol dam ti cha. Pathen in mo, i gam u in loi chin mo, i khovel u mo, i chi tan koi lai yo. Pathen in leiset khovel eiho ingailut jeh uva tuchan chan a koi nalai bou le. Kei le mo, Adam le Evi a kipat mo, ei teng teng mo, hon pi ni chen, meidil a kiom veng ding yo, atapa jeh a, ei teng si yo, hon tama mi yo, na tei u ya. Nang lau na, na chiri na, na sa mama mo. Ah, ka lau mo. Pathen thu le na hen, mi le na hil thei nang lau na, na chiri ta mo le. Hon panpi ve uva mo sa luai ve. Bang ti ka panpi diu nang ahi ta, nang Satan kiso ta kau ne ta ve le. Kan panpi so ta. Naupang kiama Sunday school a hoi diu kai le chin nang jong kau kiso lou de. Mi lung riak kha lou. Na va va ai ve le. Na va va ai ve le. Hon va lou. Hon ki ke dem kan si ve. Kidnap a bol dan. Pasal jeh a kei ka um uve. Pasal mong mong. Mu da uve. Pasal mong mong ka mu dai dai ko. Ya ko be lam kei le ka ti e. Numei teng teng su sia. Naupang nau na san. Le ka sia te ti ko. Ka lomnu puma kipat. Ka mu ita. Ka lomnu sunga kipat ka mu. To ka den, ka den, ka den. Pasal mong mong, mu da vai lo ayo. Pasal te le, na kiveng diu, na kiveng diu e ka. Numei kong na mong suk sia sia lo diu o. Numei kong mo, na mong suk sia sia lo diu. Ka, ni tom bibi an pai le le, na nao hi chin, na puan u kong na sua diu a, na vel diu a. A to dong nek tiu kong u le, na hom sak diu ai vai voi, vai va suk sia se se ngai mo. Numei ka to to na nu na puan na khu kum ba na nao bang a na gel diu. Ipi la to to phat phat na suk sia. Kei jang, kei no ni chi bol diu bo. Tua gon mu na pai ni ta kei ve. E kom, e kom. Ya, in sabai, mam chalo wo. Da mama jing in na. Pathen min lou ni ka chi le ka taksa pum teng teng na. Kei le. Kau Kau te na bol. Kei chau so kau hilou. Kau ta kan jong a bol pai pai ta. Hei ka tanu hi mo, ngai o, kihou di hoi di. Hei ka tanu hi na nusia dia, ama na suboi non lou ding, aman hoi diu a Pathen hou di ta o. Hei minu na lom hoi pen hin na suboi non lou ding, nang kha di lou hita, damun pai di hita, chin na kithei ve le mo. Hei ka tanu nu na suboi non lou. Hei Pathen ta ve lou, Pathen chia na nusia di. Na nusia di Jesu. Na suboi non lou di. Alom dang chang chang jong na suboi non lou di o. Na thei e, na topsan Pathen chu ka hil diu, pengthah ding na suboi non lou ding. Ama Pathen cha, ama Pathen cha, ama Pathen cha, Jesu min. Na nusia di. Pasal jia ka mo kei meidil kai de. Pasal mo mo. Pasal jia kei meidil ka kai de. Pasal te, insung sum, soi leu mo, numei te chou chou na chiu. Numei te chou chou lou pi. Numei te, ahoi lou chang a bang e. Numei te chou na ke nu. Pasal te, pasal nei chu mu mu e. Nupi te, na thei diu. Na tapa pa teu sele le. Ading lou lama na hul lou diu e ka. Nou le numei hi tiu na. Na tapa pa teu hi cha na hul lou diu e ka. Na thei u ya. Numei te na san. Hi mong mong so, chapa teu, pasal te hi chan ya phat. Aphat lou na het na na hu tho tho ve. Chu chu di chu. Wai le, sot be ka ka mo hita. Tua ka lungkim to lou, ka pai da ni la nai ta. Hei cheng cheng kon ge le un sak ve wa mo. Ole, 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 ka thei sem le ba. Ka china ding anai ta ni. Thil hijat ka sei hin, het thim na. Phatsah ta ve ne. Kisem pha ve na ti. Kei china ding ahahsa va le. Phatcha, chalanga chu hung hi ve na ti. Lazar to. Thusim ta. Ei la chi tho tho ding ka hi ta. Damna Pathen min ka pat got le. Thusim ta chu hi. Eiho khang a dinga Lazar thusim. Pathen min ka pat got le. Eiho pa thusim ta chu hi. Kichi. Ka tahsa ko men nai. Ka hin ta, ka hin ta. Kon mun lam son. Kon mun son ding ahi kichi ta ke. Thu jo lo. Ati la mi. Kau me ka na sa da. Ka pa piu ka hi lai. Pathen in na thu hi le chun mo. Iti ta tu lo ni ngo mo. Hello. Nei ngailutna sang e na. He Pa, insung maicham. Pathen kigon ta. Insung maicham. Salman ta chama he. Thilha ta vanga, kawa kisu ta vanga he. Kisu le. Ka insung a som thu pau lungset lou. Ka loinu a na ka seipi ahi. Ka insung a ta lou. Thu pau lungset lou. Taona hi thilbol thei chungnung pen ahi. Ka loinu a na ka seipi ahi. Hostel a, aloite, ahiche noise uva, ipi abol a mo. Aloi hon amusit lou di chu. Amusit. Hostel a jong um da sa tau mo. School dang a um sa tau. Pathen thu lou a sei tau. Ken la, Pathen, Pathen. Kati thei lou di ta. Ken la Pathen, Pathen kati thei lou. Pathen min ka pan lou la ka tahsa um ta ji ti. Ka o ki sa pha na ji na. Pathen min ka pan thei ta pon ama hi. Lai hostel sun sa ta ta na. Min na noise, sa loi na noise. Hostel a, paisa lot kei uva. Na paisa ko le mo. Kau dang ten man non dia hi o. Hostel a na paisa non lou diu. Hostel a tek ten le na hol khiang diu ei kau. Vai a thum na nei sak sak leu chin le. Wa mi kikhai lom. Mi si han, han lui khong om. Pasal te la wa le. Na, kau la ta tam. Tul ban. Hostel a naupang te na um sak non lou diu. Hostel a kau. Mi tam kigop khom na in se. Kau nei, mi tu ko. Hostel bol te ko Pathen hou hin mo. Thilha ten tha na nei lou diu. Anum num nan hostel um te num nan school um te na advice ngai lou. Na pai na din na kithei ta vele nang thip pen na dam na na kichi diu. Hostel a um te hin na jong. Hei ni mi le jong na su bai lo. Aloinu jong nang kin le jong na thou jao lo, nang thou jao lo. Keiho thou thou ta. Anu apa nang nang pai ta. Nang thou jao lo, nang advice ngai lo. Jesu min in nusia hei nu. Ka nao jong nang su bai ma lo. Ka to ka ta lo. Ka pai na ni mo la nai te. A nai te kisem thou vo. Nang thou jao ta lou pha chu. Na china ni le kya ka pha ta chi ta sa na. China da ba. Jesu min a. Na nusia di, na nusia di. Jesu min a da. Chaval be se. Chaval a ta. Damun chi ding chu khatcha Pathen in asem lou ya na. Khatcha damun chi ding a isem lou. Ale hon kilo do um ta chi na. Chi cha cha hi. Vangam jo dinga, cha hi iti got tu thei lou va le chun. Akisih lai jao ding na. Ahahsat dan kicheh tah man eisei ding chu na. Kachena ding anai tan, vangam na anai tan, Pathen hung na ding anai tai. Ahahsa behseh kachena ding kache ngam poi, nangho khatcha hung hi ding e ti jing chu. Ama hi. Abu ani lou sai jia chu na. Abu akisukha ta chu kaison ta chu. Ha? Bek moi, moi. Mo ja khoi lo na. Mai tho. Ha? Nang pao sam na mo nang na bele. Ha. Hoi am ka hi ma. Thum na mo na nang pa hi bele mo. Ta thum na mo na bele. Dam ta. Thum te bele tam te. Mi na tam da be pi na mo lo. Sam ta ko sam na. Thank you, boy. Di ma. Nang pa na. Tui nan choi ma. Chapang le mo si pra nang ka. So so ya. Apa hi. Chapang le mo si mo sa mo si ka. Phone an bol chu. Hung pai a lama. Hi hi a insung. Ama pa. Apa hi. Anu toh apa ka khat ni hati ana. Khat ni ham khat ding nalai ati chu, akikhen na ham. Ama hi counseling a kahung jao khai tia, kei hin kamelchih tai na. Male. Sot dan. Oh. Oh, counseling a kahung jao khai. Chan mo pai pha na tang an ko chan. Male, kei ni le kithou nai lou na. Pathen loupina kidang tah imu. Amen. Hallelujah. Apha mama e, insung Pathen jal a hung dingdoh na. Chule, nai tao, isoh kei diu e. Kale ko, kale ye. Last year sim tam. Bangja sim tam. 8. Nang nao jel mo? Na na boi jel mo? Tun bang ma um na lou mo? Dam ta. Chibai. Chibai hin ho mo nang. Nung lama te le. Chibai ho mo, chibai ho mo le. Apu mo. Apu.